Tettazzal ddunit. Mi twalaḍ tura ci, werɛad nemlal-d, ur d-isellem fell-i, ur d-yenni amek tettiliḍ, yeqqar bqa ɛla xir. Grave, vraiment grave. Acu yuɣen akka? Ur teẓriḍ. Ur teẓriḍ d acu i d-yuɣen, ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ara. Ini-d qbel salam ɛlikum, wa crakum, baɛdin ini-d bqa ɛla xir. Oui, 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 nsuf yes-k, lɛeslama, nemsalam. Awa, d tawaɣit, d tawaɣit, d ssiɛqa, wala d ssiɛqa. Eh oui. Ça va. Awa, cukkeɣ d idrimen ad d-tawiḍ akken ma ur tettwaliḍ. Parce que, ben, mujed ad d-tiniḍ, waḍ, cukkeɣ. Aql-i cukkeɣ mačči cwiṭ ara d-yawi. Cukkeɣ ad d-ḥawlen. Ad d-ḥawlen cwiya. Ah oui. Nni-as yiwen, tura ma yella, ma d-ɣlin, ad k-ten-id-awiɣ, y a pas de problème, ini-as ma d-ɣlin, ay Ḥmed, ini-as Leqran. Tura, ma ilaq ad neddu, ad k-id-nɛawen, ad d-nerfed, y a pas de problème. Allah. Ad d-nawi ticki, ad d-nawi kan ɣur-ad. Allah ya. Ad d-nefk umbeɛd kullec, mačči kan ad nawi. La, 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 tout travail mérite salaire, ya ḥbibi. Ah, oui. Tesɛum lḥeqq-nwen. Zeɛma nɛebba-d lḥeqq. Ah, oui, lḥeqq-nwen, oui. Akka, xuya. Obligé, obligé. Si ṣṣbeḥ tura aql-i ttṛajuɣ, ggunniɣ tawwurt-agi, ttṛajuɣ yiwen umexluq ad d-ilḥeq, ad d-iruḥ, ini-ak ad k-d-afeɣ dinna, atan ulac akka, ur ẓriɣ ara. Ma d kečč ara s-yemmuten, ad d-iruḥ. Ma d netta ara k-d-yawi. Ur ṭṭamaɛ ara aṭas. Ur ṭṭamaɛ ara. Netta ara d-yawi. Netta ad d-yawi, ur d-yettas ara. Ulac akka. D ayen kan i d-yellan. Ulac. Beddel lprogram. Dayma akka tḥareḍ ad truḥeḍ, ula yakk nod. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg uraǧu. Bezzaf. Acu akka uxeṣṣar-agi? Ma nqeṣṣer-itt-id, ah? Wallah. Mačči d akka teqqim tagi, ilaq ad truḥ akken ur nezmir les États-Unis. Ma yella kra temmugreḍ, yeɛni, Cukkeɣ ad d-mmagreɣ kra. Ah, bien sûr, bien sûr. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, mais là, ufiɣ ad ɣellin, ad d-sawlen, ad d-sawlen, lqeḍ. Voilà. La maison de la culture, ilaq ad tt-débaptiser, ad tt-nɛiwed. Daymen ma ad t-id-mlileɣ, wallah. Bien sûr. D acu ma tt-nettarra ḥaca taḍsa, aqeṣṣer, yettma d akka ad d-yettarra, mi k-neqqar. Yettarra-d ṛṛuḥ. Yettarra-d ṛṛuḥ i leqdic. Ar qlilit akkagi, yeɛni, tignatin am tignatin am tigi qlilit. Qlilit aṭas. On se donne à fond, ouais. Obligé, d aya nerbeḥ, aya. U yernu ma ɣ-d-ẓerren akka medden, nettaḍsa, ula d nekkni ad cmumḥen. Xas ur ttaḍsan ara mliḥ, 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 cmumḥen quand même. Ass-nni lukan. D acu ten-yuɣen? Acu yufan? D acu ugerruj ufan? D acu? Dɣa ssaramen lehni, ad ḥewsen ad nadin, ma d kra yafen, ma d kra ad d-yeɣlin. Nekk agerruj i d-ttafeɣ, d kečč agerruj i d-ttafeḍ. D nekkini. Wah, nni ad d-yeɛlen nufa agerruj n lwiz neɣ d acu. C'est pour ça yella internet. Wid ay iwalin la vidéo-yagi, ad fehmen d acu i tettaḍsam tura. Ouais, ad fehmen. Ma llan ɣlin-d ad nelqeḍ akk. Voilà. Tagmat kan i yellan gar-aneɣ. D aya, la ḥaǧa. Voilà. Ih, akka, xuya Ɛmer. Oh, plaisir. Alors, abrid igerrzen. Tura d-ɛedda ɣur-wen, ala tura yeǧǧa meḥsub ur nserreḥ. Yeǧǧa meḥsub dayen telka taḍsa. Mazal ad ḍseɣ. Nkemmel, ncallah. Akka, akka, ih. Ur tesbelɛeḍ ara keččini, wayeḍ ad t-yewwet. Aberrani ad t-yewwet. Ah, ça dépend, ça dépend. Ah, si, ad t-iɛerri, ça dépend acu s-yexdem meskin. Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, akka d-twalam, d timlilit n taḍsa, d nnecraḥa, akka qqaren, i d-isemlalen anaẓur Yidir Bellali akked umedyaz Ccix Ɛmar. Mlalen-d i sin yid-sen di zdat n yiwet ṭṭabla di lqahwa, d tagnit i d-neḥḍer, anda i wen-id-newwi d acu i t-id-wwin awal, akka ttaḍsan, amek ayagi yettarra-yaɣ-id ddehn-nneɣ, ad nuɣal ɣer zik-nni, amek i nettqeṣṣir di tejmaɛt, amek i ttqeṣṣiren Leqbayel di tejmaɛt, imi ara d-mlilen, ad heddren s lemɛani, win as-yeqqar, win as-id-yerr, wa ad ttaḍsan, wiyaḍ ad d-fehmen neɣ ur d-fhimen ara, tikwal ad ḍsen ula d nutni. Ihi d tagnit i d-nseǧǧel ass-akini n 19 décembre 2016 di yiwet lqahwa n temdint n Tizi Wezzu, anda neswa latay akked lqahwa. Ad d-twalim ihi tagnit-akini i yesseḍsayen, d yiwet tagnit ḥlawen. Vidéo kan akka. La vidéo neɣ d acu? La vidéo dagi. Ar dagi d-nsaweḍ. D ay d-yefka uɛerqub. Megrit leɛǧib. Tura ma tmegreḍ aɛerqub-ik, meqqar megrit kan axir, ur ttwalin ara. Ur ttwalin ara medden. Ṣṣrif, ṣṣrif. Aṭas i tt-yessefḍen ɣer dagi. Ini tsebbeḍ ɣer da, ɣer da, ččen warraw-is. Meḥsub ayen akken akk imeɛnen am akken nekkni ur aɣ-ilaq ara. I tebḥirt-agi n ddellaɛ i d-ḥekkum akka. Netta ur kan ad yesseqdec ciṭuḥ kan. Tebḥirt n ddellaɛ. D ameddakel-is deg dagi, i tt-yefkan i tmenǧert, akken i qqaren. Akken ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ubrid ulac. Akken ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ubrid, impossible. Yeffeɣ, yeffeɣ. Akken ya Rebbi, ruḥ ad tezzenzeḍ tibḥirt-ik, yeggaḍ Rebbi. Ɣur-k 150 melyun, Allah ibarek. Iḥqer. Yugi ad tt-izzenz. Truḥ ddeɛwa iman armi d asmi 150 melyun uɣalen-as ɣef 70 melyun. Izzenz di tberwiḍt. Uɣal yettru, ad d-ɛemmer, ad d-tesseḍ, ad d-ɛemmer, ad d-tesseḍ. Yenna-as, d acu i k-xedmeɣ? Yenna-as, ur tesɛiḍ awal, tili ur tesɛiḍ ara ar dagi. Inwa ad yerbeḥ kter. Inwa ad yerbeḥ. Yiwet n tikkelt, awi d-ḥkuɣ tagi, wala ad tt-id-ḥkuɣ tagi, gar tacciwt. Sliɣ i yiwen kan i mazal teṭṭseḍ. Sliɣ i yiwen, armi qrib ad d-yaweḍ s axxam, fehmeɣ yeqqar, yaw serreḥ. Ffɣeɣ. Ffɣeɣ d akken-nni, lḥaṣul, sɛiɣ-d abernus, ffɣeɣ-d ɣur-s. Yewwi sers rebɛa tḥewdin akka s ufella d lɛali-tent. Dɣa yekkat afus-is s wadda i d-iwezzen, ad d-yettekcem direct au sachet, i d-iwezzen. Asmi yewweḍ s axxam, ay at leɛraḍ, teffeɣ d tiberdac. D tiberdac i d-yefka, tiberdac, teẓriḍ taberdac d acu, tesɛa aqerru meqqer, mi teẓra keččini, ulac d acu. Tesɛa aqerru-nni, fiha ulac. Truḥ ad tibɛed, wa nniɣ-as wigi, argaz-agi, lxelq-agi ur ttaǧǧa ara tranquille, ruḥ ad tibɛed. Asmi tewweḍ, ṭṭfeɣ-t-id. Asmi wwḍeɣ ɣur-s, nniɣ-as a weddi, nniɣ-as mačči d ṛṛay, mačči d ccɣel-nwen, mačči d ṛṛay. Inna-k ẓriɣ a wlidi, meḥsub d amɣar cwiya akken. Yeskecdeḥ kan akken nniɣ. Nniɣ-as, inna-k teẓriḍ a wlidi, inna-k lḥut lɛali aɣezfan. Inna-k iruḥ ḥerraga. Inna-k yextar ad iruḥ ad yeww ɣef yirij, ɣef les braises. Inna-k yeffeɣ-d seg waman, terrem d waman. Ttjara di leḥbab. Ttjara di leḥbab. Tamusni, ur yekk lxir i yeččini. Ulac arwaz hada. Par confiance. S laman. Yerna kečč ulac acu ara s-txedmeḍ. Ulac. Ur tettnaɣeḍ, ur yelli. Ur tesseblaɛeḍ ara keččini, wayeḍ ad t-yewwet. Aberrani ad t-yewwet. Ah, ça dépend t-yewwet, ça dépend. Ad t-iɛerri, ça dépend acu as-yexdem meskin. Ttjara di leḥbab. Ttjara di leḥbab, leḥbab ma ǧac. Wacu kan tizanin-agi, ma d tizanin dɣa ṣṣeḥ, neɣ? Nekk akin ur s-ttamneɣ ara akkin. Anwa, tura nẓer acu. Ah, oui, ça, Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. neɣ mačči s lexlaṣ? Bla, ulac lexlaṣ, ulac lexlaṣ. Slam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Ass-agi nextar ad wen-id-nesɛeddi timlilit i d-yellan gar-aneɣ akked Ccix Ɛmer, yiwen umedyaz yettwassnen s waṭas, anda ad ɣ-id-yawi yiwen usefru, anda diɣenni ad t-id-nesteqsi ɣef leqdic-ines ɣer wanda yessaweḍ. Ddut-d yid-neɣ ihi, ad nwalit timlilit-agi i yellan gar-aneɣ akked Ccix Ɛmer. Serreḥ i tmedyazt. Atan ihi, azul fell-awen. A win yessexṣaren aman, di lɛum teɣlbeḍ iselman, keččini ulac deg-k laman, ad tettkerriceḍ izerman, ɛni tecfiḍ di Ṛṛuman, asmi akken fuḥen igelman? Tura ma akka ibeddel zzman, irab ṣṣur di Lalman, a win yessexṣaren aman, kker fell-ak ad twaliḍ. Ad twaliḍ a Si Sliman, abrid yeččur d ileɣman, ibernas mebla iqelman, yettegruruj ṛṛemman. Newweḍ ar temsalin qedman, ad ttemcawaren iderman, ad cnun yiwen uẓawan yessakayen uzzal yeḥman, a win yessexṣaren aman, smeḥsis i lɣiḍa uculliḍ. Tilelli neɣ anda tewweḍ, syin i tebda tayeḍ, si zzman akka i d lqanun. Deg uɛerqub neɣ txebbeḍ, yuli ujellab-is yexyeḍ, dɣa nessawal-as d lqanun. Ɣur-k aswir, ɣur-k ad tṣubbeḍ, wwet kan ad tessiɛlayeḍ, imi d winna i d lqanun. Ɣur-m aswir, ɣur-m ad tṣubbeḍ, wwet kan ad tessiɛlayeḍ, imi d winna i d lqanun. Ad s-nekkes i tqabact afus, ma tebɣam ad tiɣzif tidet, dɣa i wakken ad d-nerr tisas. Ad s-nekkes i tqabact afus, tayet ad tsenned ar tayet, ad naf d acu i yuɣen llsas. Ad s-nekkes i tqabact afus, amcum ad t-nger i txeyyedt, akken ad yedder d amessas. Ad s-nekkes i tqabact afus, ur ijerreḥ yicri tfednet. Ad tt-nessebɛed i uneɛfus, a win yessexṣaren aman. Nutni la ssexṣaren akal, ssexṣaren ayen i ɣ-d-yettmuddu. Ssexṣaren aneẓruf, ssexṣaren agaraw, ssexṣaren ill agrakal, ssexṣaren idurar, ssexṣaren timdinin, ssexṣaren izuɣar, ssexṣaren iberdan, u mazal acu ara ssexṣren. Ssexṣaren i leqrun, ssexṣaren i lqanun, ssexṣaren i yidles, ssexṣaren i umezruy, ssexṣaren i tagmat, ssexṣaren i tsertit, ssexṣaren i lmut. Lmut ssexṣaren-as. Ssexṣaren i lqanun, ssexṣaren i ddunit, ssexṣaren i tmeṭṭut. Mi ddunit ssexṣaren-as, ssexṣaren-as, armi tt-rran d agudu. U mazal d acu ara sxeṣren. Ṛebbi meqqer, Ṛebbi meqqer, d netta ara d-yerren ttaṛ. D netta ad d-yerren ttaṛ. Ccix Ɛmer, ar wanda yewweḍ leqdic-ik tineggura-agi? Tineggura-agi, aql-i kecmeɣ deg yiwen umaḍal daɣen d wayeḍnin. Ssinima, le théâtre, amezgun. Iḍelli kan i d-nekcem seg win isem-is si tfaska n umezgun amaziɣ si Batnet. Newwi-d arraz meilleur texte. Ackit. Mais on a cravaché. Nexdem, nessuli taceqquft-agi deg 20 n wussan. Wid tt-id-tewwiḍ, tt-id-tewwim? Amek? Anta la troupe? La troupe théâtre régional de Tizi Ouzou. Très bien. D wagi meḥsub i d aɣ-fkan afud, théâtre régional i ɣ-fkan afud, mi nessali taceqquft-agi, meḥsub on a sué, tecfa-yaɣ tidi bac ad tt-nessali, yeffeɣ leɛtab ar tafat. Voilà, alḥemdulillah. Ma d ssinima tineggura-agi, ssinima ur ẓriɣ ara d acu tt-yuɣen. Tṣubb, tcuti, tufiḍ-d, c'est pas encourageant. Mačči, wallah, mačči d lḥala. Les comédiens xeddmen, ttwaxlaṣen ara. Nesɛa, isem-is, la télévision-agi, la 4-agi, ur ẓriɣ ara, waqila txuṣṣ iṣurdiyen, ur tesɛi ara iṣurdiyen, la ttxelliṣen ara. Ṣafi, tenqes. Ḥebsen isenfaren. Xuṣṣen isenfaren. Bac ad txedmeḍ, bon, ma yella yesɛa yiwen ciṭuḥ idrimen, ad yinvesti, umbeɛd ur d-yettarra ara, ur d-yessekcam ara, c'est une cassure, ur yezmir ara ad yaẓ ar zdat. D ayen kan i yellan. Hata wacu i zemreɣ ad d-iniɣ deg unnar-agi. Asaru aneggaru i d-tekkaḍ. Amek? Asaru aneggaru i d-tekkaḍ. I d-ttekkiɣ nekkini? Gar zik d tura. Gar zik d tura, d yiwen usaru i i d-ittmeslayen ɣef la tradition, amek ttɛicen imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, ibabaten-nneɣ zman, timecreḍt, sidi, amek ttɛicen, amek xeddmen tameɣra deg udrar, amek ttilint akk les traditions-agi, u amek i d-nnulfant tura daɣen di les salles. Alors nekkini leɛbeɣ yiwen n rrul deg, isem-is, deg usaru-agi. Igi yella ujdid. Meḥsub ayen akka d-innulfan akka di les salles, asmi nexdem tameɣra-nni di la salle, ur tenǧiḥ ara. Uɣalen armi ɣ-d-ǧǧan nekkini akked yemma tamɣart-iw, ǧǧan-aɣ-d ruḥen urkelli, nekkni ǧǧan-aɣ-d dinna, mbeɛd tenna-d temɣart-iw, muqlen tura anwa ara ɣ-yawin, nniɣ-as rwi la salle a madame. Ḥaǧa muddeɣ-asen nnaṣayeḥ belli ilaq ara ad nexdem tameɣra-agi di la salle. Ilaq ad tt-nexdem di taddart à la tradition. Ad neǧǧ di teḥṣirt, di tgertilt, ad iqqen lḥenni usli-nni di tgertilt. Tura nessaweḍ armi s ukustim, rniɣ sselxseɣ-as i mmi-nni abernus. Usan-d les spécialistes, les modernistes, kksen-as abernus-nni, nnan-as belli akustim-agi axir, i icebḥen axir ubernus-agi. Ha-t-an wanda tewweḍ asaru aneggaru i yettekkiɣ nekkini deg lɛam. Iba, tanemmirt. Merci, tanemmirt. Lqasmi Muḥend. Ad iṛḥem Ṛebbi Ɛmer Belqada, taddart Iɛellalen, dakini di Tizi Uzzu, yiwet taddart i d-yezgan deg ubrid yettawin ɣer Draɛ Lmizan, ɣer lǧiha n Draɛ Lmizan, akkit dinna. Aseggas-agi i ɣ-yeǧǧa, ad d-iniɣ vraiment ixuṣ, ttemlileɣ-t-id daki la Maison de la Culture, nḥemmel ad nqeṣṣer. Bon, llant des occasions i d-filmiɣ akkagi, akka am tikini ur ruḥent ara, xedmeɣ-tent i YouTube, surtout mi ara d-yettemlil netta akked Yidir Bellali, d yiwen uḥbib, ḥbib-nneɣ commun. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, ixuṣ vraiment, ixuṣ, ur t-id-nettemlil ara, wagi d lmijal, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal Ṛebbi, yedda deg ubrid ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, d tagi i d sser n ddunit. Nniɣ-as akka ad d-xedmeɣ l'hommage akini, ad t-id-nexdem bac ad t-id-nesmekti akkagi, Ɛmer Belqada yurar deg isura, yesɛa tamedyazt, aṭas n leḥwayeǧ i yeqdec. Voilà, yeǧǧa-yaɣ surprise ilindi, am mi sliɣ kan yewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Tanemmirt-nwen, ar tufat. D acu tebɣiḍ a Yidir? D ayen yečča lkuɣeḍ. Ya werda, ya. Ɛeddi berda, ɛeddi. Yečča lkuɣeḍ. Dayen, ifan Rebbi. Ah, ya, dayen, ṣawal ma tettazzal ddunit, ah. Mi twalaḍ tura ci, werɛad nemlal-d, ur d-isellem fell-i, ur d-yenni amek tettiliḍ, yeqqar bqa ɛla xir. Grave, vraiment grave. Dayen, dayen. Ur teẓriḍ. Ur teẓriḍ d acu d-yuɣen, ur teẓriḍ ara, ur teẓriḍ ara. Qbel salam ɛlikum, wa crakum, baɛdin bqa ɛla xir. Oui, oui, ansuf yes-k, lɛeslama, nemsalam. Awa, d tawaɣit, d tawaɣit. Ssiɛqa, wala ssiɛqa. Eh oui. Ça va. Awa, cukkeɣ d idrimen ad d-tawiḍ akken ma ur tettwaliḍ. Parce que, ben, moi, je vais dire, cukkeɣ. Aql-i cukkeɣ mačči cwiṭ ara d-yawi. Cukkeɣ ad d-ḥawel. Ad d-ḥawel cwiya. Ah oui. Nniɣ-as yiwen, tura ma yella, ma d-ɣlin, ad k-ten-id-awiɣ, y a pas de problème, nniɣ-as ma d-ɣlin, ay Ḥmed, nniɣ-as leqran. Tura ma ilaq ad neddu, ad k-id-nɛawen, ad d-nerfed, y a pas de problème. Allah ya. Ad nawi ticekkarin, Allah ya. Ad nawi kan Allah ya. Allah ya. Ad nefk umbeɛd kullec, mačči kan ad nawi. La, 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 tout travail mérite salaire, ya ḥbibi. Ah, oui. Tesɛum lḥeqq-nwen. La, ma nɛebba-d, ilaq ad nefk. Ah, oui, ilaq ad nefk lḥeqq-nwen, oui. Obligé, obligé. Si ṣṣbeḥ tura aql-i ttṛajuɣ deg unna tawwurt-agi, ttṛajuɣ yiwen umexluq ad d-ilḥeq, ad d-iruḥ, yenna-k ad k-d-afeɣ dinna, atan ulac, ur k-ẓriɣ ara. Ma d kečč ad yemmut, ad d-iruḥ. Ma d netta ara k-d-yawi. Ur ṭṭamaɛ ara aṭas. Ur ṭṭamaɛ ara. Netta ara d-yawi. Netta ad d-yawi, ur d-yettas ara. Ulac akka. D ayen kan i d-yellan. Beddel lprogram. Dayma akka tḥareḍ ad truḥeḍ, ula yakk nɣed. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg uraǧu. Bezzaf. Acu akka uxeṣṣar-agi? Ma nqeṣṣer-itt-id, ha? Mačči d akka teqqim tagi, ilaq ad truḥ akken ur nezmir les États-Unis. Ma yella kra d-temmugreḍ, yeɛni, Cukkeɣ ad tmagreɣ kra. Ah, bien sûr, bien sûr. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, mais là, ufiɣ ad ɣellin, ad wen-sawleɣ, ad nelqeḍ. Voilà. La maison de la culture, ilaq ad tt-débaptiser, ad tt-nɛiwed. Daymen ma ad d-mlileɣ, bien sûr. D acu ma tt-nettarra ḥaca taḍsa, aqeṣṣer, yettma d akka ad d-yettarra, mi k-neqqar. Yettarra-d ṛṛuḥ, yettarra-d ṛṛuḥ, nqeddec. Ar qlilit akkagi, yeɛni, tignatin am tignatin am tigi qlilit. Qlilit aṭas. On se donne à fond, ouais. Obligé, d aya nerbeḥ, aya. U yernu ma ɣ-ẓerren akka medden nettaḍsa, ula deg winna ad cmumeḥ. Xas ur ttaḍsan ara mliḥ, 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 cmumeḥ quand même. Asni lukan. D acu ten-yuɣen? Acu yufan? D acu ugerruj ufan? D acu? Dɣa ssaramen, nihni ad ḥewsen ad nadin, ma d kra yafen, ma d kra d-yeɣlin. Nekk agerruj i d-ttafeɣ, d kečč agerruj i d-ttafeḍ. D nekkini. Nihni ad ǧeɛlen nufa agerruj n lwiz neɣ d acu. C'est pour ça, c'est pour ça il a un teint.